Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, kali ini saya akan mengambil burung hantu ya. Dan ini di depan saya sudah ada pohon beringin ya. Dan pohonnya tuh lumayan besar. Dan burung itu ada di lubang pohon ini, teman-teman. Cuman sangat dalam banget. Jadi saya di sini mencoba menggunakan jaring ya sama bambu. Kita coba ambil, mudah-mudahan aja bisa dapat.